Vostro varì. Miks te nii vähe sai selle eest? Mida vähe? 10. Okei, ma ei tunne numbrit. Inga, kuule, viitsid kontrollida punkte või? Inga, viitsid kontrollida mind üle või? Kontrollida üle minu arvutused. Sest see on ohtlik. Mul on liiga suur punkte vahe nende üle. Mul ei tundu. Kõrgus on okei, muidu. Jaa. Oled valmis? Käsk. Hopp! Sidjeti! Käsk. Kõrva! Aitäh!